biaya na hasil dari guys. Sulit untuk nomor itu kan. Karena bisa guys.
aran ranking awak. Pernah banaran ini secara langsung. Gawang wah. Ya teman-teman, dan sudah selesai kita bobok, dan ini lahirannya sudah kita buang lapisannya ya. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Terima kasih, jangan lupa di subscribe ya, Daulailah channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Oh.
Aduh. Mana? Hah? Aduh. Ay, pena bangi. Kunci sari, Ima, kunci pas. napa di mana tanggung aras mati besi dai. Pantai ya. Nah, teman-teman sampai di sini ya proses pembobokan knalpot ranking ya. Ini sudah bekas bobokan kemarin, ini sudah kita buat, kita rubah lagi menjadi suara garing ngorok ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe ya Daulay Laspian Channel. Semoga memuaskan dan sesuai dengan harapannya, mudah-mudahan ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe ya Daulay Laspian Channel. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.